Na this one me I dey call bonsha o. Na one of the things wey I dey call bonsha be this. This is complete otore tore. It's not fair. It is not fair. Nobody deserve to go this kind of a matter. This is what we call stress. Why? Why are you people stressing this woman? Why una no let this woman be? Now wetin dey happen? Wetin she do una? Eh? Wetin she do? From one problem to another. My people, hey, I don carry story come. This is not super story, this is real life story. Make una dey carry pen and paper dey write am for una diary. Say so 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 year. This kind thing happen for so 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 year. This is what happened. The year wey dem dey call 2001 stroke 2002, come enter 2003. This is what is going on. Small, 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 small. The thing come increase to kpain people. Because this matter now is not ordinary anymore. Even me myself, I tire. I couldn't even ask wetin dey happen. Wetin dey happen? Who do una this family? Who do una? My wonderful and amazing people, before we go start this matter, make I first greet una, because una too dey important to me. I greet and salute all of una according to una time. This is the reason why I dey beg una say make una dey subscribe to Ada Universe. Because na here we dey bring the latest and ogbonge news. As e dey hot, we dey carry am come without wasting time. I don bring another one, I don land, I don fall in again o. I greet all of una once again o. I appreciate all of una well well. If you dey new to my YouTube channel, you never subscribe to Ada Universe, na wetin you dey wait for? You dey miss out. Please follow me, hit that button wey e say subscribe. If you dey watch me from Facebook page, abeg press the button wey e say follow. Share my video with your full chest. Share my video woto woto without looking back o. If you dey share my video, no dey fear, because na me say make you share am. Other thing I want to tell una, after this video, at the end of the video, always leave your comment for comment section. If you no fit leave your comment, leave am for voice message on the WhatsApp wey you see for there. The WhatsApp is open. It's for Ada Universe platform. It's for the family na, una get am. No shaking. My people, my people, we don land, we don fall in again. You still dey talk this matter. Which matter we still dey talk? Yo Yo Yo, our popular Nollywood actor. Wey e be Yo Yo Yo, the man wey be say him dey great man before. Na this kind person we dey call from palace to prison. Na wetin Judy Austin turn am to. From grace to grass. Na im name be that. This one na man wey dey pay millions to carry am to come act. They dey pay millions to take am to come act for their movie. Producers dey look for am. Na him come dey do content for free for Facebook. Condition, eh? Jesus. See am, eh? They say opportunity come but once. Grab it when it's very, very, very important. Yo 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 lose his own. He lose his chance. God come bless am with beautiful wife, Queen May Edochie. Say take this woman, na this woman go fit handle you. Na only this woman na go fit put you alive. Na this woman fit put you, na this woman fit control you. This is a God send, this is your blessing, because they say he who find a wife findeth a good thing. Na im make God come carry this good woman, come carry give am. But another parable come talk say you don't know what you have until you lose it. Now you don lose am, yeah, e don clear. My people, my people, the wahala, eh, e no be here o. E get wetin I wan let una know wey una no too know right now about that guy wey dey call you. He's stubborn, yes, we know. Did I say he's rude? I don't think he's rude. Stubborn, yes. He dey overcarry himself, yes. He get pride, yes. He get pride. Him mama and papa dey train am well, no. They spoil am, yes. Na spoil child. They spoil am. They no train am well. Make we dey talk the truth. Him think say this life wey you come, anything wey you want, you go get am. That's what he was thinking. Because the God give am good wife, so he dey get away with a lot of things. So he think say na so e go be. Him think say na so e go be, but no be so e dey be. Now I wan give una one wey go shock una. Una remember last time when I tell una say Ebube Dike himself, Pete Edochie, he went to Daniela school. He go visit am for school. He come tell am say, "I come una house, I no see you." The girl say, "Yes, I hear am." He say, "I dey miss you." Na that one come say, "I miss you too, grandfather." Na he say, "How you dey play?" Na that one come say, "We dey well, we dey play very well. How your siblings?" Say, "Siblings fine." He say, "I get what to tell you." Na that one say, "Go ahead. I'm all yours. I'm here. Tell me if grandfather." Na he come tell am say, "I no get anything concerning your brother o." He say, "I know. No cloth, no picture." That one say, "Even her too." Say, "Ah. I come beg you, make you talk to your mama, make you release some things for me because I need am." The pikin say for her, she know say mama no get anything again because they don burn everything because the mama want to move on. The mother want to move on. Now, my people, the grandfather talk to am finish. The girl call him mama. Him mama dey hear everything wey they dey talk. Him mama tell am say, "Job well done. You talk very well, my daughter. You respect am, you pretend like all is well. Shebi you don go?" He say, "Yes." Say, "No, no allow am enter that school again. If you come, tell your school say nobody is coming to see you. Don't see him again." The daughter say, "Okay." Don't forget say that girl na adult now. So sometimes he still has a decision to make. And man no fit to dey make decision like other small ones, okay? So now, because children of nowadays, she believes say nobody fit do am anything, no. She dey pray, and I know say they no go fit do anything. They can only try, but it will not work. Now, my people, you get the news wey I carry come give una today, not too dey sweet. That's why I always dey beg una say make una dey watch my video to the end, because I dey leave the part, the sweet part for the end of the video. Now, my people, the information wey dey reach my hand right now be say Daniela Edochie was attacked. He was attacked in the night when she was sleeping. She woke up screaming. Say all his body dey itch am. All his body dey scratch am. Make him mama bring ice, ice, ice. Body dey hot, his head dey hot. All his body dey hot. Ice, ice, ice. I just dey shout ice. His body dey hot am. Body dey itch am, body dey itch am. Just look his skin, nothing. He say for inside body, they dey give am cold water, he drink, they dey pray, they dey give am nothing all year. He say attack. He see somebody for dream. He see a woman for dream. They dey press am, they dey attack am, he dey shout, he dey scream. Him mama dey try to calm am down. Say, "Calm down, my daughter, calm down. I'm not seeing anything." Say they dey attack me. "Mommy, they attack me." They dey rub for ground, they dey roll for ground. Now Marcus, "Wetin be this one? Who dey attack you?" Say na woman. "Go back to your room." He say she no go go back. "Sleep." He say she no go sleep. They dey put cold water. They dey give am a ice block. Now Marcus, "Okay. And nothing here wey you get for your room, I go bring am." They bring am, they begin dey put am for your body. They bring am, they no do. The girl still dey shout. "E dey hurt me o. E dey pepper me o. My body o. My head o. My hand o. Pepper o. Fire o." Ah, dey shout. Now he come say, "Okay, what can we do now? What can we do? What can we do? What can we do?" That's okay. Make him quickly call a pastor. He call one, the one of them phone no go. Now he call the other one. He go. Now he tell am say, "Ah, my daughter is rolling on the ground, oh, shouting fire, water, body peppering me, this." Now the man, "'Cause I knew it. When I was praying this night, I saw it, but I prayed over it. Say nothing go happen to am. Say make they leave am, make e go sleep. After wey they don give am water drink, make e put am nothing oil give am. Now you make us, you no understand that this thing is worse." Pastor tell am say no, they cannot do her anything. Before you call am, he don dey pray that he don see am. Na him make us okay for him mind to rest. The pastor still has to come, but the pastor insisted that there's no need, that he does not need to come because he has already provided it. She go only shout, his body will come down, make they rub am with their anointing oil, pray over it, that is praying for her and it's going to stop. So mama come said no, make it come. The driver come said okay. The pastor now drove and come that house that night, his personal pastor, and they begin to pray. And they start praying. Now the girl now come. They tell am say, "Wetin you see?" He say he saw a woman. She no dey sure o, but the face wey they see resemble Juju Austin, but he not sure. But the person body snake down, him head resemble that woman face, but she not too sure because the dream not dey clear. But they just dey attack and they press am. So as she tried to wake up, she couldn't wake up. But later she fit wake up, but the body come begin dey itch am, dey scratch am. Body come dey hot, like say she get malaria, like body dey shake. Na him the man of God come tell am say yes, he don already see am before she even dream, that they saw it already. Say make you no worry, everything is under control. It's an attack. Say because they are asking her for that cloth, that is a joint force. It's a joint force within the father dem. Because the father is not happy that you didn't go home and bring the cloth to your father, because you promised your grandfather you are going to webi it. So about 4 or 5 days now, they call you, you no pick phone, you no webi, that they are angry. And Judy Austin is ferocious, angry from his married kingdom, because Judy Austin no dey sleep. Judy Austin dey shout fire, fire, and he know say that cloth they really need am. So they are angry from the married kingdom. Na be that dream wey be say you see snake. From the other side, maybe it's from your grandfather, maybe you don't know, maybe they are angry that you didn't actually bring the cloth for them. So my people, there's a fire on the mountain, there's wahala. E dey. Now, Daniela Daniel come dey attack now because she refused to bring the cloth. She refused to do webi round, go give his grandfather. So we don't actually know where the attack is coming from. Is it from Juju Austin? Is it from grandfather? Is it from his father? Because his grandfather is not even happy now for Juju Austin sef. Because the grandfather now realized that Juju Austin took his son to other places when he no know, which is not supposed to be. That Judy Austin does not have any right to carry his son go put for other society or cultist or wherever without his consent. He doesn't have the right. He forget say Juju Austin senior his son. Juju Austin actually senior you. Even though he's pretending to be youngest, she's not the youngest, she's an old woman. He senior you almost 4 or 5 years, so he gets sense more than you. Now, a man of 41 years, the way they think, and a woman of 41 years, woman of 41 years will think better. You is 41, while Judy Austin is 45. So Judy Austin get more sense, more than round. They no dey buy sense, so get put it in mind. And she's a woman. And this is not a woman wey be say you don marry before. Okay? To different men. She don sleep with this one man, she don poor, she don, and you now, you no suffer. Hey, let's be honest here. You was the last born, they give him everything wey he want, ramped from the very set. And he married early, so you don't know how to suffer to look for woman and all that. May was there for him. So this attack that is coming now, we are kind of wondering, where is this attack coming from? Is it for Pete Edochie and his son, or this attack is from Juju Austin? So my people, it is a big matter. So guys, try to leave your comment for the comment section. Tell me where you think this attack is coming from. Okay? Let's know where it's coming from. But the pastor that is working for them have already guaranteed me, say, don't worry. Since our Father God, Baba God is still in heaven watching over us, they cannot do anything. They will only try, but they cannot do anything. So my people, I go leave the matter for here, and I'll see you now for my next video. Thank you and God bless you all. Bye bye, guys. Please think the matter very well before you leave your comment, because people will see the comment. Let's see who you think say na do this attack to Daniela. Thank you and God bless.